ខ្ញុំគណៈធម្មភាពភិក្ខុឋានៈធម្មបុត្របន្តិញសូមនមស្ការចំពោះគណៈគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទីគោរពស្ក្ការៈមកកាន់កម្មវិធីផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ខ្ញុំគណៈធម្មភាពសម្រាប់ល្ងាចព្រោះមានទិនទៅយប់ហើយបណ្ឌិតអាត្មានៅនេះមកនេះវាមិនទាន់យប់ជ្រៅទេព្រោះមកកំពូនយប់ហើយ ដល់ហត់ពេកទៅក៏អាលឺជីផងហើយផងទៅវារៀងយាយទៅមិនសូវស្រួលប៉ុន្មានទេពូក៏ប៉ុន្តែដោយសារថ្ងៃនេះចាំបាច់ដែលត្រូវតែផ្សាយព័ត៌មានប្រគិននឹងជូនញាតិញោមប្រកាសណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គឲ្យបានជ្រាបព័ត៌មានទី1ដែលខ្ញុំគណៈចម្រើនពរជូននោះគឺប្រកាសរោមម្ចាស់ទូរស័ព្ទពូមានញោមណាភ្លេចទូរស័ព្ទ iPhone មិនដឹងជា iPhone ប្រមាណទេព្រោះអាត្មាអត់មានលេខកូដអត់មានលេខកូដម្ចាស់ទូរស័ព្ទនឹងដែលអាចនឹងហើយគាត់ឃើញមានណាខលចូលតិចបើខលចូលទៅបានលើទូរស័ព្ទនឹងទៅដឹងថាទូរស័ព្ទរបស់អ្នកណានៅណាពូហ្នឹងហើយហើយដូច្នេះអាត្មាសូមប្រកាសទោះជាថ្ងៃនេះវាហត់ហើយក៏អាលឺជីខ្លាំងហើមមុខហើយដកហើមស្រួលយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ត្រូវធ្វើព្រោះ ម្ចាស់ទូរស័ព្ទគ្នាបាត់អញ្ចឹងញាតិញោមណាដែលបានមើលឃើញស្ដាប់ឮការប្រកាសរោមម្ចាស់ទូរស័ព្ទ iPhone ពើខ្មៅពូប៉ុនមិនដឹងជា iPhone ប្រមាណទេដោយសារយើងមិនអាចចូលទៅមើលដឹងមិនដឹងជា iPhone 8 ឬក៏អីទេពូហ្នឹងអញ្ចឹងញាតិញោមណាដែលបានឃើញក៏សូមមេត្តាអូសង្ស័យញាតិញោមណែ เนี่ยในนี้ทํามาเจ็บรวนติญโยมทํามากําปุงไลฟ์เฟซบุ๊กโปนั่นไงมาเจ็บไลฟ์เฟซบุ๊กโปได้ฉะนั้นโยมมีญาติโยมขอโจลหมู่ปั้นโยมขอโจลหมู่นึงเรื่องเพลงเนี่ยโปได้ฉะนั้นทํามาคิดถ้าโอเคเกิดคอลหมู่ติดนะโปฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลป้องโปทํามากําปุงเจ็บไลฟ์เฟซบุ๊กปั้นโยมจ้องบ้านเลขโทรศัพท์ໄດ້ຄອລໂຕສະຫຼາກຄົງໃຫ້ໂປ โยมในกอดเต้าปมบูนเจ็ดปมใบนายเซเว่นเอ็ดโคร่างคณะจังคณะยมคณะเต้าขังแถวแท้คณะนั่งไงต่อมาเชื่อไลฟ์เฟซบุ๊กปนาเลขนึงสู้เลยจำต่อมาเทคเต้าโยมเจ้มือแมสเซจครับผมคณะคณะเทคเต้าไอ้ยมคณะมากยมคณะเต้าสมวยคณะได้ผัวได้คนได้เต้าเต้าอะไรสลับต้องไหมได้คนนั่งไงกี่เต้าสลับกรงหรือไงผัว นั่งไงปอปอนั่งไงโอเคโอเคโอเคโอ้โอ้เนี่ยญาติโยมทรีมเตาโจรูมประชังจมวยหนึ่งกรมคณะปะวิจิตรได้จองโยกรมโลเวลตะดะเจียกรมระนอบจมวยหนึ่งกรมนุ่มปิงนั่งยืนอัดเป็นเจ็ดได้ใช้ยืนเตาเตาเตรียมเตี้ยปอปันในบ่มนองธรรมานีกาบสายตะดับตะดูยุบนี่ปัญหาอะไรจีพองนั่งคือจองบ่มนองนั่งทมยิงกี้คือตุรศัพท์ ម្ចាស់ទូរស័ព្ទដែលបាត់ទូរស័ព្ទញាតិញោមណាបានស្ដាប់ឮមើលឃើញសូមជួយប្រាប់ផងថាទូរស័ព្ទនៅណ្ដែអាត្មាហើយថ្មកំទឿនអស់ដែរទេអាចនៅបានមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃក៏ថាបានដែរព្រោះនៅរយភាគរយហើយយើងអត់ប្រើកាប់វាទុកដល់ពូអញ្ចឹងញាតិញោមម្ចាស់ណាដែលចង់ខលមករូលេខទូរស័ព្ទមករូទូរស័ព្ទខ្លួនក៏យើងខលមកអាត្មាទទួលអោយពូចំណុចទី1ចំណុចទី2ខ្ញុំគណៈអាត្មាឆ្លៀតឱកាសនេះសូម កោតសរសើរនឹងថ្លែងអំណរគុណដល់សមាជិកគណៈកម្មការវត្តភ្នំសេរីគ្រប់រូបដែលបានលះបង់ខ្ពស់ចូលរួមបំពេញការងារបំពេញបុណ្យហើយអ្វីដែលអាត្មារីករាយបំផុតនោះគឺគណៈកម្មការវត្តភ្នំសេរីបំពេញបុណ្យដោយញញឹមពូទោះជាខ្លួនហត់នឿយទោះជាមានក្រុមគ្រួសារមានមុំមាញឹកកិច្ចការយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ឆ្លៀតមកវត្តភ្នំសេរី ពេលខ្លះទុកគ្រូសាចលរត់មកវត្តភ្នំសេរីសិននេះជាការលះបង់មួយរបស់គណៈកម្មការវត្តយើងដែលពិបាករោធនធានដែលមានការលះបង់ខ្ពស់ដូចជាគណៈកម្មការវត្តភ្នំសេរីចិនរិនពូញាតញោមយើងបានប្រឹងរួមគ្នាតាំងពីពីពឹនមកភីខែ8ឥឡូវវត្តយើងមានអាយុដល់ទៅ2ឆ្នាំ4ខែជាងហើយពូ2ឆ្នាំ4ខែមកដល់ពីនេះ មើលថ្មរៀប4ខែ11 12 2ឆ្នាំ4ខែ5ថ្ងៃ
cứ đầm nơ bỏ dương pi chân năm bùn khe pram thang ngay mà đoàn ngay ní cứ dương bàn thơ vơ cái ca lo cho môi nâng sậu dương bà tì dương tuổi chìa miền ô bà xạ khá có dương nâu thật đơ tổng mục ca thơ vơ ôi vật phụng giờ đây bàn đơ tổng mục mà đoàn pin ní bàn chúc chi rô hôn mà đoàn thập bà nà bàn à kia thơ vơ bôn đôi ngay nè phlinh mà ngay vơ nghiêng mà dục vơ prực có dương nó miền cần lên quy thủ ở bàn chụp chung rượp bát cho môi khi nha giang sạp bài cả ai rí dì rê miền tên bồ hay dương nó bàn tỏ đớ bồ thma chọn bàn vượt mùi thông chứng ní thịt bồ dương chọn bàn vượt lo chứng ní thịt ní cơn đây chứ chúng nó chạp đơm bỏ dương hơi bỏ dương thơ sẽ mít tự phòng bàn lọ vì chì mô rốt đọc bỏ dương cực khi nha đầy dương prang prang chẳng o khi nha hơi thma cơn đây chứ bỏ xong mọ ong để miền kì sửa chẳng hơi ai bưng bịa rô cà chùm trên bì nhiệt nhôm mô có sáng vượt có phần tế bậc miên cân nạc cầm cà bòm rơ cà xông tu hơi nhìn nhôm thơm ai ôm bên tên này bố dây mặt bì thế chó bờ sân chìa khám miên cà prân prên nâng chùi chùm trên bì nhiệt nhôm cụp rụp thế cứ dương ớt thơ bàn xa mê tì phòl khá nông rì dịa bì bì chân nắm bùn khe pram thằng này bí chân năm bún khai pram thang ngày vượt nôn giới tâm mà căn ngay là hô thầy dương dương prang đờ đi dạy bí chân năm bún khai pram thang ngày bàn bà nè chìa cái đây dân cơm bỏ dương chìa mô tà cạp hiệp bỏ dương chìa sẵn nạ đai rồi bỏ dương dương prang đờ tao thật tít hơi bà sân chìa nhiệt nhôm nâu thật túc chật cơm trô lư ca prang prang bỏ kena cam ca vượt nôn giới krom ca đợi nông bỏ thầm á à thầm mà nâng thơ rương ôi là ôi dương ni chân đoan tiền ni krom đây chìa ca chạp đơm mũi đầy dương bừng riêng mà nước bị ớt bọt bị sốt sóc ôi miền bọt bị sốt dương nâng sức xa bần to dương nâng prăng thua bần to tê thơ má nịa na để thật tưng nâng ca nghĩa cứ thơ má ớt thơ ca cho mùi đế nịa na có đôi bố mô pi na có đôi krom na có đôi thông có đôi tui có đôi cứ ớt ớt thua ca cho mùi đế bởi thua sọp tam phên ca bấm pinh ca nghĩa ban giang lọ ca liệu bóng của bố nâng ế đi dạ bọt ca nghĩa krom chỉ rưng để thơ má chẳng bàn vấn đề cá liệu bóng của bố hay thưa ôi bác bước lòng phát biểu cớm phát biểu nạc cảm cá thầm mà ảnh nhát ôi miền này nó vượt nụ tới đây nâng thầm mà chẳng đơn bố chung dựa là rực chẳng nịa nà có đôi thông phân nà có đôi cớm bữa xa có bà cớm bữa xa bị bà có đôi âu cớm bữa xa bị bà có đôi ai thâu rủ dê bố dương chẳng thưa ôi xâm rách bê xa cả cam bà dương bởi thưa ôi tự tưng nâng bê xa cả cam bà dương mến chì chùm rừng lõ đầy dương trâu đơ lưu phá lâu chùm mùi bởi đời chúng mình niềm kết cứ dương kết rô mặt chú bài thầm mây để dương ai thơ bàn cái chân đơn bố giang đổi chân này thầm mây trong phần chịa thả bờ sân trên miền nẹ nam mùi từ tưng nương phên ca bê xa cầm rồi bỏ vớt cứ dương mình oi cơn miền này bố tế chúng bố sử thân là phía bạch dựa bọn thầm mà khu phí ca thê lên nó cú nương chun bọn nhiệt nhôm cực rúp đề là miền ca liệu bóng bố bóng phận đôi nhiệt nhôm khá mà ngay rốt phí cân lên tộc bon bong ôn phong rệt vượt phong tà lọc mô vượt vinh ọt chôl vượt để cứ tốt chìa bong ôn mô mê nhức giang na có đòi có ọt chôl vượt để ruột mô vượt vinh à nâng ngay để thầm mạc cứ thả xông bay thả thầm mạc thơm bán đúng không à thầm mạc luôn ấy sợ chất chôl bong ôn mô vượt tè nhôm rệt bàn tổng pì tàu bong ôn phong mô vượt phong à nâng ngay chìa chuẩn nội đèl bằng hai anh thả nhiệt nhôm sẵn lành vượt xa mơ nâng sẵn lành chì vượt nhôm prang thơ vượt ôi lò đôi chìa prang rệt xa cụ xa nhôm ôi lò anh chẳng đẹp tổng ổn nâng đẹp thơ mà trâu lần mô thơ lên nó cũng nhiệt nhôm còn đà lưu bà triệt này bố ây có nhôm khơi xa bói dương hót tổng ổn kìa tổng mà có hót nạ đẹp bố nhôm có hót nạ đẹp bần nhôm hót nhôm tổ tùn khó trâu cụ xa phòng thơ mà hót lâu ní chỗ chừng kê nè quý cùng trong cơ phòng bố ây đọng hơm của bố bạ thì phía là gì á cơ quan đấy đời xa sợ bài đời xa khơi nhiệt nhôm liệp bóng nhôm khả mô tăng đầy tăng phục buồn miền cru xa khả yô mô mà cru xa bần đời bởi nhé cọ sẽ đáp như thế yô bóng ôn mô bần rơ vật mà bùi bần đời hay một thơ nâng thơ đôi đi chí đi nhớ nhôm thơ giang sợ bài tầm mà khơi nhìn cả nạ cam ca dương rốt rốt tập bánh chương khả nhìn đầy nhiệp hay mục nhìn nhôm chẳng thơ ơi tầm mà chia xong bọn để miền cái đầy nhôm chung mô nhiệt nhôm ấy bao nhiêu mình thưa ơi lò phần nâng có tham ăn sau sâm bô sẽ cái đây nhiều bố phần đây nhiều nhiều thưa tất tham ăn chết tâm miên cái đây nhiều hay là tập hoa là dương bàn chui bàn tam mà lục crom mà lục vật nung sợi này
ngày nay dân ban chui riêng kia thạc vi ca chui trô trông cả nạp bạc lương tin ban đoàn tàu bù mũi bần đô la hơi sản rập mô lý thị dương ban chiêng bay bần đô la hơi hẹp tì bí đã nâng mục riêng tiêu đá ban bông bay rồi đô la chiêng bộ tàu cơn ta dương kinh cô thạc vi ca tam hẹp mô lý thị dương ban bạc cháy ban bạc phải chỉ chiêng bùn bần đô la sản rập chui sổ dương bà to bộ nâng chế chú chế thông mũi đèl dương prăng thờ hãy xong ôi nhận nhôm chinh chêm chất dừng nâm khí thơ rừng lọ anh chân ôi chân sẵn rạp chết dừng thơ to tiệt cả chạp đơn thơ rồi bà dừng bà nè hát tên cụ bê dừng nâm khí thơ to tiệt ná bố nàng ngày hay chun bon nhận nhôm sẵn rạ lộ sưu sẽ thơ ca nạ ca mà ca vượt thơ ca tập ngọc nè hay kì nhôm mình ôi tàu tiệt nâng nâu lần dục hay dừng tâm ma có đừng tha tha thâu thuy nạ bố ca nghe dừng bầm tên chọp á bố học quân hay bị chạy vượt để bàn chân nổ sở rộp mình cứ bị chạy cả nạp bạc ta vượt phụng sẽ đấy ta tu bị chạy vì cả thơ bị thị bọn chôl chân nằm thầm mây ní lật tập hồn bạc thơm dương bàn ta tu bị chạy buôn mơn bay bươn bì rồi sẽ sắp răm đột là nông tên bộ nhiệt nhôm để phía mô bì bì tì bà răng nè cổng cụ xa nhôm sẽ rính bố phát bàn phía bì bì tì bà răng một thêm tít hay thầm mầm tên bàn đỏ hay nâng bộ bì chạy thêm tàu ai bàn bì chạy trơn hơi bị chạy ban tầng ọt nâng rùm mô bị chạy chọn bỏ đài bỏ thma để là nhiệt nhôm miền sửa thi chọn bỏ đài của bộ chia bị chạy nâng bàn phải chạy bay phân đồ là thằng ngày mình chọn bỏ đài tì mùi nâng rượp mà đón bàn mà phân bay rối xam sắp bay đồ là nâng bị chạy chọn bỏ đài bố hơi nhôm xin thịt đã rượp bộ cho sổ rộp lần tao ngày nè rượp lượng tì bí nâng khởi nằm bay rồi đồ là bóng buôn rồi đồ là bố tầng bị chạy kì chốt bọn tầm đầy cả chọn bỏ đài phóng nâng mà chốt bọn phóng chúng sử dụng tao bị chạy cho một đại ngày nè mà đông mà bận phạm vụ đừng chuột bọn thêm tam còi tiết pi bận chuyện nâng vì để tham áp bằng thưa đối luôn ấy hơi bị chạy tổng ở đây nhận nhôm bắc kinh tham á cứ tham á vô tàu có sang vượt bộ vượt tàu ca khang chuyện và tơ luôn tham á hơi đôi tham á chân đơn bộ thầy dương trong ban vượt mùi sát chuyện ní thôm chuyện ní hơi dương sầm lưng phơi rừng để thôm chuyện dương cứ sọc ngày nè dương đời đó đâm bay phần rơ ra cùng dương to thật tiết rung chung này ta lọc để chui chia dương vinh hay thầm mà trong bầm rơ ra cùng khám mê phần rơ nhiệt nhôm ở bàn chờ ơn tam dịa cả sang phần ní ở cùng nhiệt nhôm sao thì thầm mây phần nâu dây tiết còn dây bàn nè xong bà chọc bàn nè khó phần tê vừa để miên trong cối nhiệt nhôm thay xe để ảnh chư anh tàu cần tì krong lô vèl bán xa là krong lô vèl nào mông pram lỡ ngay ngay kia bố phần tê trâu tiện tôn khá tam là dựa lịch để tham hào ở nhiệt nhôm mụn nít cứ lịch bấm bay bấm buôn chật bấm bay nâu tâm bà này bấm buôn chật bấm bay bấm mùi chật buôn xe mùi hộ mùi bố nâng lịch krong lô vèl để lại tiệ tôn tàu bình chịa thay dương mân cơm trô ở bị bàn krong lô vèl sọng ngay để miền xa mà này chất cho mùi nâng nạp bạp chí chuốn dương trâu bị trắng dương trâu thừa ca nâng bà tó dùng nhiệt nhôm tiện tôn tam lệ để tham hào mánh hay call lại bàn vì hai xe cũng ở dưới pin bây giờ cái call cọp pin ó bố nàng ấy dùng tại chỗ run thở bát cam vấn đề lệ ní lệ sẽ là công để bởi nhiệt nhôm trong room chúng này thao tập thở bát cam chúng mình nhận á nhôm tiện tôn một tham có bán vấn đề tham ót bàn tàu tê bộ đời xá tham rui rin mông pram cả là bởi vì thưa nó nung mông pram tham chơi mười rin ở tiền hay tham xong cho bà cừu khan pi ngày nâng bon chồi chân nằm ở đặt ở khan mà ngày tiệt bàn này bố giờ khan mà ngày tiệt cái đọ chồi tiệt bố tham à tàu riêng nắng à vượt tầm miền trơn đón cái đọ chồi đòn cái pin này mà thơm mà lâu thơm nít thơm tham ấy viện tham ấy để mà tàu tàu riêng này bàn tình tượng phần xong kỳ sân rập cái chồi chân nằm nâng pi ngày ơi xong sân ra ở bàn tàu riêng thế chừng ngày kia nít mình ai khan bàn đòn tiệt bà khan trơn đón cái đọ đòn tiệt tham à căn tàu ở cả tiệt luôn á bố chẳng bình dịa xa thamay ở cùng nhận nhôm cụ rút để bằng chùi vượt phụng xa rây xong bay tập linh phô cô rừng tiết giang nào có nhận nhôm nào tệ nhận nhôm thua ca bần rơ xa cùng dương đôi rị rì thầm áp bàn con nọt cụ cá dương rung khí nếp bòm rơ mà nức đôi mê tá nâng đôi đầy nhận nhôm bởi dương bần rơ mà nức đôi mô hạ tu xa á vị chia dương thọ khí nếp ở rùi phật chạc tục hay chết dương có một rung rương đè bởi dương vô cùng hân tộc bần rơ kì bộ dương chiếc cũng hơn lưu nét đại tì chẳng dương bòm rơ đôi ca cổ rốc bòm rơ đôi mì tà bòm rơ hạ cung đôi mì tà nâng đôi sạch đầy cổ rốc
nhưng đã nhận đề một tu sĩ và phi dương cư sĩ và chúng nữ sĩ và sát sản áp bố chẳng kinh chịa xa thăm mây ở nhận nhóm bán kịp là tập hòa sở rộp cho chân nằm dương khổ nông chân nằm ní là tập hòa bạc thơm bàn buôn mơn bay bơn bì rồi xe sập răm đô la ri e còn đạp bạc lương tín tổ tu bàn cả cơm trô bì nhận nhóm xem xên bàn đòn tấu bò màn chía ប្រមួយពាន់ដុល្លារជាង 6000 ដុល្លារសារ៉ាមរិកដូច្នេះខ្ញុំកណាអាត្មាមិនអាចនៅបន្តនិយាយបានទេទេព្រោះឥឡូវជីផងហើយវាអស់ធម្មពលលីងផងជូនបងញាតិញោមសាជាថ្មីសូមឲ្យញាតិញោមគណៈកម្មការព្រមសាច់ញាតិព្រមទាំងសាច់ញាតិក្រុមគ្រួសារទាំងអស់សូមឲ្យញាតិញោមទទួលបានសេរីសុខស្ដីគ្រប់ពេលវេលាណាពុខ្ញុំកណាអាត្មាសូមអនុញ្ញាតបញ្ចប់កម្មវិធីផ្សាយនមស្ការលានិងជិរនពលីរីត្រីសុខស្ដីពុខ